וואס איז די עיקר מצות היום? הלל. וואס מיין איך עיקר? ווייל די שפת אמת זאגט, שפת אמת זאגט קובעים בהלל והודאה, זאגט עס שטייט נישט קובעים להלל ולהודות, בהלל, וואס איז די טייטש? איז די שפת אמת טענה'ט, יעדע יום טוב, למשל פסח, פסח דארפסטו עסן מצות, אבער די מצות מאכט עס פאר פסח? וואס עפעס? ס'איז פסח און אין פסח דארפסטו עסן מצות, אבער ס'נישט די מצות מאכט עס פאר פסח. סוכות דארפסטו נעמען ארבעה מינים, די ארבעה מינים מאכט עס פאר סוכות, וואס עפעס? ס'איז סוכות און אין סוכות דארף נעמען ארבעה מינים. די חנוכה איז נישט אזוי, קובעים בהלל והודאה, נאר די הלל מאכט עס א חנוכה, אן קיין הלל, די גאנצע הלל, רבותי די הלל איז וויסן נאר נוקט זיין א א סעיף קטן, למשל די חכמת שלמה, רבי שלמה קלוגער זאגט אין תרפ"ג, א הלכה, אז וואס? טאמער איינער זיצט אין בית האסירים, און ער האט צוויי אפציעס, אדער מען לאזט מען אים ארויס צינדן חנוכה לעכט, אדער לאזט מען אים ארויס זאגן הלל בציבור, ער קען זינגען חנוכה לעכט, ער קען ארויסגיין צו אבער דעמאלטס דארף מען זאגן הלל ביחידות, אבער צו אדער נישט צינדן חנוכה לעכט און זאגן הלל בציבור, וואס דארף ער טון רבותי? נישט צינדן חנוכה לעכט, הלל בציבור איז פאר חנוכה לעכט. וכן זאגט דער רבי חכמת שלמה היוצא בשיירה, ער גייט בשיירה און ער קען אריינגיין ביינאכט אין עפעס א ישוב צינדן חנוכה לעכט, אבער טאמער וועט ער אריינגיין צינדן חנוכה לעכט וועט ער מארגן נישט קענען אנקומען תפילה בציבור, זאל ער נישט צינדן חנוכה לעכט ווייל תפילה בציבור איז פאר חנוכה לעכט. די פסק'ן הלכה. מער כלפי וואס זאג איך עס? ווייל אלע בחורים אלע ווייסן אז ביי חנוכה לעכט איז די הלכה שואל ומוכר כסיסו. דארף מסירות נפש. פארקויפן דעם אנצוג. מוכר כסיסו דארף פארקויפן די בגדים אויף חנוכה לעכט מסירות נפש. מיט די זעלבע מסירות נפש אלע בציבור איז פאר חנוכה לעכט דארף מסירות נפש אויך ארויסגיין פון בעט. ארויסגיין פון בעט אינדערפרי. ס'איז נישט קיין ווערטלעך. הלל בציבור איז פאר חנוכה לעכט. ס'איז בכלל נישט קיין ווערטלעך. און דו ווייסט די גרויסע עובדים וואס דאווענען לאנגע שמונה עשרה'ס און לאנגע פסוקי דזמרות דארפן דאס אויך געדענקען. הלל איז בציבור, מען דארף האבן הלל בציבור חנוכה. אוי, ווייסט אז דער טשעבינער רב האט אויסגעקלאפט פאר חנוכה. חנוכה פאר הלל, גיב א קלאפ אויס, נישט זאגן הלל פונקט ווי ראש חודש, ווייל ראש חודש איז נאר מנהג און חנוכה הלל איז מדברי קבלה אדער מדאורייתא, מחלוקת ראשונים, אדער מדברי, וואס איז מדברי קבלה, וואס די גמרא זאגט אין פסחים קי"ז, די גמרא אין פסחים קי"ז הלל זה מי יאמרו, נו, איז קינו נביאים נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, על כל צרה וצרה שלא תבוא על הציבור, לכשנגאלין יאמרו את על גאולתם. תקנות איז מדברי קבלה, אדער מדאורייתא איז דא אויף רב סעדי' גאון, ספר המצוה רב סעדי' גאון און דארטן הגאון רבי חיים פישל פערלע, פערלער שרייבט ער דארטן קריאת ההלל בחנוכה בראשונים אמרו שהיא מדאורייתא, דא ראשונים האלטן ס'איז דאורייתא. יכול להיות אדער קבלה אדער דאורייתא אבער ס'איז נישט נישט קיין מנהג, האט אנגעזאגט דעם עולם נישט זאגן, קאכן הלל חנוכה, מאך נישט קיין צוויי מינוט טאפ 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 טאפ, גיי קאך אריין אין הייסן טאג אריין. יאך קען עפעס א מנין אין בני ברק, אין בני ברק עפעס א מנין, גענומען דארטן הלל החנוכה אן אנדערהאלבן שעה. פרעגט ווי אזוי, הייבט אן צו טון, וועסט זען ווי אזוי, הייב אן צו לעבן, הייב אן צו קאכן, ווי האט ער געזאגט, געלעבט דארטן, הייב אן צו לעבן, נישט ער דארף זאגן הלל. דאס איז די מצות היום די הלל, הלל בציבור.